Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun ghadan illa ayyasha Allah. Dan janganlah sekali-kali engkau berkata, sesungguhnya aku akan melakukan perbuatan tersebut besok pagi. Kecuali engkau mengatakan insya Allah. Ya mas sekalian, kita akan teruskan siri kajian kita berkaitan dengan asrar insya-Allah. Dan hari ini kita akan teruskan bacaan nota yang ada di depan ya mas sekalian. Dalam dua siri lepas, kita telah jelaskan panjang lebar, mudah-mudahan dapat difahami, tentang perbezaan di antara insya Allah dengan biidznillah. Mudah-mudahan difahami dengan betul dan dengan baik perbezaan antara kalimat insya Allah dengan biidznillah. Sekarang kita pelajari berikutnya apa yang ada dalam nota tersebut. Saya bacakan. Ismnya sederhana saja, ini merupakan contoh ya. Hal yajuzu qawlu insya Allah ala amalin qad tamma. Hal yajuzu qawlu insya Allah ala amalin qad tamma. Bolehkah kita mengucapkan kalimat insya Allah terhadap sesuatu perbuatan yang telah sempurna atau yang telah selesai dilakukan? Jadi di persoalan, bolehkah kita mengucapkan insya Allah terhadap suatu amalan atau perbuatan yang telah selesai dilakukan? Perkara ini ditimbulkan karena bila kita melihat kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahfi yang menjadi tajuk pembicaraan kita ini, di mana Allah melarang Nabi Muhammad, menyatakan sungguh aku akan melakukan perbuatan ini besok kecuali mengucapkan kalimat insya-Allah. Maksudnya kalimat insya-Allah ini sentiasa kaitannya dengan masa hadapan. Nak buat sesuatu masa hadapan, mustaqbal. Ya, saya akan buat minggu depan, insya-Allah. Ya, saya akan bayar minggu depan, insya-Allah.
Kita nak jumpa besok insya-Allah, masa depan. Masalahnya, bolehkah kita mengucapkan insya-Allah terhadap perbuatan yang kita dah buat? Katalah kita solat. Besok petang kita akan solat tarawih ya. Besok petang 1 Ramadan, insya-Allah. Itu biasa. Sekarang masalahnya ditanya, semalam awak sembahyang tarawih ke kat masjid surau kita yang baru itu? Kemudian kita solat. Oh ya, semalam saya pun solat di surau kita yang baru, insya-Allah. Boleh tak kata begitu? Pasal benda itu dah lepas. Dia lepas. Semalam tempoh hari 10 Asyura tu awak puasa tak? Oh ya, saya puasa insya-Allah. Kan nampaknya asing, kan nampaknya aneh. Mengucapkan insya-Allah terhadap suatu perbuatan yang telah selesai dilakukan. Karena daripada ayat-ayat yang kita pelajari dan juga hadis Nabi, saya ulangi sekali, kaitan insya-Allah ini, ucapan insya-Allah ini dengan perbuatan yang akan dilakukan pada masa hadapan. Apatah lagi, mungkin yang kita sedikit banyak tahu, kaidah bahasa Arab, in itu kan kalimah syarat, di mana apa yang disebut selepas in itu menunjukkan yang mustaqbal. Zaman yang mustaqbal. Jadi ini jawapan yang diberikan oleh Syekh Abdul Aziz bin Baz. Katalah, awak semalam pergi tarawih di Gunung? Oh ya, semalam saya pergi tarawih ke surau yang baru itu. Insya-Allah. Baik. Ucapan di sini, insya-Allah di sini betul ke tak betul? Boleh ke tak boleh? Kena ke tak kena? Majmu' Fatwa ini saya kutipkan daripada himpunan fatwa yang diberikan oleh Syekh Abdul Aziz bin Baz. Ini jawaban beliau. Hadza fihi tafsilun. Hadza ini, perkara ini, mana mengucapkan insya-Allah terhadap perbuatan yang telah selesai dilakukan, fihi tafsilun. Di sini perlu ada penjelasan, ada uraian. Amma fil ibadah fala mani. Adapun bila ia berkaitan dengan amal ibadah, maka tiada halangan kita kata insya-Allah. Saya ulangi, bila ia berkaitan dengan amal-amal ibadah seperti semalam ya saya solat. Minggu lepas saya tunaikan ibadah umrah umpamanya. Oh iya umpamanya, dan seterusnya berkaitan ibadah yang telah. Kata beliau, bila ia berkaitan dengan amalan-amalan ibadah, fala mani'a. Tidak ada halangan. Maknanya harus. Ayakul, contohnya dia berkata, insya-Allah sholaitu. Insya-Allah saya telah sembahyang malam tadi. Insya-Allah subuh tadi saya dah sembahyang. Saya dah sembahyang subuh insya-Allah. Bahkan dah lepas sudah. Kalau insya-Allah saya akan sembahyang asar nanti. Itu biasa. Dan memang itu sepatutnya. Insya-Allah sumtu. Ya, saya telah puasa minggu lepas tu, insya-Allah. Kenapa dibenarkan? Kenapa beliau mengatakan tidak mengapa dan harus mengucapkan insya-Allah dalam perkara ini? Li'annahu, ini alasan beliau. Li'annahu la yadri hal kamalaha qubilat minhu amla. Ucapan insya-Allah terhadap satu amal ibadah yang telah dilakukan itu diharuskan kerana dia tidak mengetahui. Kalau kita yang mengucapkan, karena kita tidak mengetahui sama ada kita telah menyempurnakan ibadah solat
yang kita lakukan semalam itu sesuai dengan kehendak Allah atau tidak. Kita tak tahu. Jadi insya-Allah bukan berkaitan dengan kita dah solat atau belum. Tapi insya-Allah kaitannya dengan kerana kita tak tahu sama ada solat kita itu sempurna sesuai dengan apa yang Allah kehendaki atau tidak. Lebih-lebih lagi wa qubilat minhu amla. Sama ada ia diterima atau tidak. Kalau itu yang kita maksudkan, kita ucap insya-Allah, jika Allah kehendaki, ya solat kita semalam itu sempurnalah. Jika Allah kehendaki, solat saya semalam itu Allah terimalah, sebab menyempurnakan atau tidak, sempurna atau tidak, diterima atau tidak, itu terletak pada masyiah Allah. Itu boleh. Misalnya insya-Allah di situ ya, dalam pengertian seperti itu. Wa kanal mu'minun yastasnuna fi imanihim wa fi shaumihim. Dan orang mukmin tidak salah, boleh mengecualikan istisna illa juna dalam iman mereka, di dalam puasa mereka. Adakah anda seorang mukmin? Selama ini kita memang orang mukmin. Daripada muda, daripada hingga sekarang kita mukmin, mengaku mukmin. Tanya, ada seorang mukmin? Ya, saya seorang mukmin. Insya-Allah. Jika Allah kehendaki. Bukan maknanya keimanan kita itu yang dimaksudkan. Sempurna atau tidak iman kita. Diterima atau tidak, itu yang kita tak tahu. Karena yang menentukan sempurna atau tidak, diterima atau tidak, iman kita, puasa kita, solat kita yang kita dapat itu 100% di bawah masyiatullah. 100% bergantung pada masyiatullah. Li'annahum la yadruna ham akmalu amla. Karena si mukmin tadi tidak mengetahui sama ada dia telah menyempurnakan imannya, puasanya, ibadahnya ataupun belum. Fayaqulul wahid minhum, maka bolehlah seorang daripada mereka mukmin ini sumtu, insya-Allah. Ya, saya telah berpuasa insya-Allah. Jadi insya-Allah itu tidak berkaitan dengan ia telah berpuasa. Insya-Allah tidak berkaitan dengan telah terjadinya perbuatan berpuasa. Insya-Allah kaitannya dengan sama ada puasanya sempurna atau tidak, diterima oleh Allah atau tidak, itu yang kita tak tahu. Karena saya ulangi, dianggap sempurna atau tidak, diterima atau tidak, itu 100% di bawah masyiatullah. Jika Allah kehendaki, Allah akan terima karena ibadah kita sesuai dengan apa yang dia kehendaki. Jika ia menghendaki, dia akan tolak karena tidak sesuai dengan apa yang dia maukan. Itulah. Itu maksudnya ya. Ini dalam bab ibadah. Dalam ibadah boleh. Amma syai', adapun sesuatu perbuatan alladzi la yahtaju ila dzikril masyiah, adapun suatu perbuatan yang tidak berhajat, tidak memerlukan dengan kepada menyebut insya-Allah. Contohnya, lepas kita jual beli. Semalam dah jual beli dah. Jual apa? Jual kereta. Dah ada pembeli sudah. Dah dibayar sudah. Dah tukar nama, potong nama sudah. Selesai. Kan itu jual beli masalah muamalah ya. Kalau dalam perbuatan seperti ini, kita tidak perlulah menyebut insya-Allah. Macam mana kita awal macam mana? Saya dah jual semalam, dah ada pembeli, dah potong nama pun. Insya-Allah. Tak payah. Di situ tidak payah menjual, bahkan tak sunat pun tidak di. Sebab begini, kenapa tak insya-Allah? Lah kan benda tu dah berlaku dan Allah dah kehendaki dah.
Apa yang Allah kehendaki, kita itu dah tukar milik. Kan sudah jelas. Kita ditanya, macam mana pagi tadi dah sarapan belum? Oh, pagi tadi saya dah sarapan, dah kenyang pun. Insya-Allah. Macam mana? Makan sudah dilakukan. Dan lepas makan pun dah kenyang. Maknanya Allah sudah kehendaki. Bila Allah sudah kehendaki, kehendak Allah telah berlaku. Telah terbukti berlaku. Kenapa kita menyebut insya-Allah? Di sini yang tidak kena lah. Dalam masalah selain ibadah malah tak kena. Malah tak betul. Mana lah yang dah makan, dah insya-Allah, tak perlu. Atau awak dari mana ni? Nampaknya baru sampai ni, jauh ni, dari mana awak datang? Oh ya, saya baru sampai je daripada mana umpamanya. Oh, daripada Teluk Intan umpamanya. Ya, baru datang daripada Teluk Intan. Insya-Allah, tak perlu. Karena perbuatan kita pergi ke Teluk Intan ke Kuala Lumpur telah berlaku dan Allah telah kehendaki ia berlaku. Bila telah kehendaki, kenapa kita kata insya-Allah? Jika Allah kehendaki. Makan sudah berlaku, mana Allah telah kehendaki. Selepas makan kenyang. Dan kenyang juga telah terjadi. Maknanya Allah telah kehendaki kita dah makan dan Allah telah kehendaki kita kenyang dengan sebab makan. Maka hal ini tak perlu sebut insya-Allah. Itu kalau bab selain ibadah. Contohnya taghadaitu, ta'ashaitu, insya-Allah. Ya, saya telah makan tengah hari. Saya pun telah makan malam, insya-Allah. Tak perlu. Hadalah yahtaj ayakula kalimat insya-Allah. Ini tak perlu. Ini tak perlu mengucapkan kalimat la ilaha. Li'anna hadhil umur la yahtaju ila al-masyi' fil khabari anha. Karena perkara-perkara ini tidak berhajat, tidak memerlukan kepada masyiah Allah lagi kerana masyiah telah berlaku. Itulah. Bagaimana kita mengatakan jika Allah kehendaki sedangkan Allah telah terbukti menghendaki, telah berlaku benda itu. Tidak perlu lagi. Insyaallah. Li'annahu umurun 'adiyah qad fa'alaha wa intaha minha. Semua itu makan ke, minum ke, jual beli ke, apalah, mandi ke, semua itu adalah perkara-perkara 'adiyah, perkara adat. Telah dilakukan itu dan telah selesai pun dilakukan. Maka tidak perlu macam insya-Allah. Bi khilafi umuril ibadat. Beza dengan perkara-perkara ibadah. Tadi contohnya solat, puasa, haji. Itu kan ibadah. Allati la yadri. Perkara amal ibadah ini kita tak tahu. Yang kita tak tahu bukan kehendak Allah kita berjaya melakukan atau tidak. Kita dah ketahui Allah menghendaki kita dah solat. Betul? Itu Masya Allah. Kita dah tahu Allah menghendaki puasa, kita berjaya berpuasa. Itu kita tahu. Yang kita tak tahu, saya ulangi, adakah haji kita yang kita lakukan 2-3 tahun lepas? Adakah puasa yang kita lakukan bulan lepas? Atau solat yang kita lakukan malam tadi? Sama adalah Allah kehendaki ia sempurna atau tidak. Sama ada Allah menghendaki, Allah terima atau tidak. Itu yang kita tak tahu. Terhadap benda yang tak tahu boleh jadi iya, boleh jadi tidak, kita kata insya-Allah. Faham ya? Itu maksudnya. Jadi dalam hal itu kita boleh insya-Allah. Li'anna bi khilafi umuril ibadat allati la yadri hal wafaha am baqsuha haqqaha. Am bahasa haqqaha. Kita tak tahu sama ada kita telah menyempurnakannya atau kita menguranginya. Fa idza qala insya-Allah, maka apabila seorang itu kata insya-Allah kaitan amal ibadah, fahiya litabarruk. Yang lain tidak, yakni untuk tabarruk. Tabarruk itu kalau dalam bahasa Melayunya, bahasa mudah, yakni mengambil berkat lah. Tabarruk bismihi subhanahu wa ta'ala. Tabarruk dengan nama Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadar min da'wa syai' lam yakun qad akmalahu
wala adahu haqqah. Ada rasa takut, peringatan pada diri kita daripada mendakwa yang kita telah melakukan perbuatan dengan sempurna. Itu yang tak boleh. Macam mana awal semalam tadi solat? Ya, saya dah solat. Solat awal tu agak-agak ada sempurna atau tidak? Oh, pasti sempurna. Tak ada kurang sikit pun, tak ada cacat celah. Adakah solat awak malam tadi Allah terima? Pasti. Saya yakin pasti terima. Ini yang tak boleh. Ini yang tak boleh. Pasti sempurna, pasti Allah terima. Bahkan bagi saya tak ada alasan bagi Allah untuk tidak menerima. Kerana solat itu sempurna je. Ini yang tak boleh tu. Dari mana kita tahu yang solat kita pasti diterima? Atau yang kita memaksakan kehendak kita pada Allah SWT. Sedangkan yang sepatutnya kita lakukan, sungguh pun kita telah melakukan solat dan ibadah. Sungguh pun kita dah solat, sungguh pun kita dah berpuasa, dan kita akan bersungguh-sungguh, berusaha bersungguh-sungguh agar solat itu sempurna, haji itu sempurna, dan kita sendiri mohon kepada Allah agar diterima oleh Allah. Tapi jangan mendakwa bahawa solat saya itu pasti dah sempurna dah. Saya tahu Allah pasti menerimanya. Tak boleh. Menerima atau tidak, sempurna atau tidak, menurut Allah itu hanya Allah saja yang mengetahui. Itu di bawah masyiah Allah. Kita belum tahu. Itulah maksudnya. Masyiah Allah yang kita dah tahu, Allah telah menghendaki kita mampu solat. Itu yang kita, masyiah Allah yang kita dah tahu. Masyiah Allah, kehendak Allah yang kita dah tahu terbukti depan kita, Allah telah menghendaki kita mampu puasa. Adapun masih ada lagi masyiah Allah yang lain yang kita tidak tahu. Berkaitan dengan ibadah yang kita dah buat. Apakah masyiah Allah yang kita tak tahu itu? Sama ada ibadah kita itu sempurna atau tidak. Sama ada ibadah kita tu diterima atau ditolak. Kalaulah maksud insya Allah tu kaitan dengan perkara ini, kata Abdul Aziz Bas, tak ada masalah. Harus. Jadi beliau merincikan, memberikan perincian bilang seperti itu. Walaupun tak dinafi. Ucapan insya Allah dikaitkan dengan iman ini tak boleh. Ada pendapat yang mengatakan, ada orang tanya, apakah anda seorang mukmin? Ya, saya ada seorang mukmin, insya Allah. Ada pendapat yang melarang. Alasan melarang apa? Bila awak kata, saya seorang mukmin, insya Allah. Pertama, anda tidak yakin bahwa anda seorang mukmin. Kalau seseorang yang mengatakan beriman dan dia meragui akan keimanannya, mana iman itu diterima? Itu alasan yang tak membenarkannya. Yang keduanya, bila anda kata, ya saya mukmin, insya Allah, bermakna tanpa anda sedari, anda mengatakan bahwa iman, kufur, iman kita ke, kufur seseorang ke, itu 100% di bawah masyiah Allah. Masyiah Allah. Sehingga jika ia memilih beriman, tak perlu dipuji. Karena Allah kehendaki beriman. Jika ia jadi kafir, pun tidak perlu dipersalahkan. Karena kekufurannya pun, Masya Allah. Itu alasan mereka yang tidak membenarkannya. Dan pendapat dua itu betul kalau insya Allah dikaitkan dengan seperti itu. Kata Ibn Salih, Abdul Aziz Bas pun tidak salah. Karena mengaitkan insya Allah bukan berkaitan dengan telah ada atau tiadanya keimanan,
tapi insya Allah dikaitkan dengan sempurna atau belum, diterima atau tidak keimanan seseorang. Jadi pendapat itu sebenarnya tidak bercanggah. Boleh, syaratnya begini-begini kaitannya. Tak boleh kalau dikaitkan dengan gini, kan begitu kan? Itu maksudnya, jemaah sekalian. Baik, mungkin boleh difahami. Ada yang belum faham, siapa silakan untuk bertanyakan dahulu sebelum kita teruskan. Siapa silakan. Ada yang ditanyakan, silakan. Tolong mungkin Puan Sufia, tolong off-kan punya audio. Kalau boleh off, boleh on kalau nak bertanya. Kalau tidak, tolong off-kan. So ada bising. Puan Sufia Abdurrahman. Tolong off-kan. Ya, terima kasih. Ya, ada mungkin yang tidak bertanya atau memberikan apa? Saya berikan sedikit masa lebih dahulu. Baik, kalau tidak ada, kita teruskan bacaan ayat. Notanya ya. Man qala insyaallah wa laisa fi niyyatihi al-amal bima qala. Masalah yang berikutnya yakni man qala insyaallah. Siapa saja yang mengucapkan insyaallah, insyaallah, walaisa fi niyyatihi al-amalu bima qala, sedangkan di dalam hatinya, dalam niatnya dia tidak mau melakukannya, tak ada keinginan untuk melakukannya, dia hanya kata insyaallah. Saya serahkan awak ini, tolong kerjakan ini. Tolong, ini tugasan yang awak saya berikan pada awak, dan disiapkan ya, nanti minggu depan saya ambil. Minggu depan saya ambil. Diberi tugasan untuk melakukan satu-satu tugasan, dan dia pun terima. Insya Allah. Tapi dalam hatinya, dia tidak ada keinginan untuk melakukannya. Minggu depan saya jemput datang ke rumah ya, datang murah. Insya Allah. Kan begitu kan biasanya dalam bahasa percakapan hari. Ya insya Allah. Tapi sebenarnya tidak ada keinginan, tidak ada usaha untuk datang ke rumah orang yang menjemput. Ya, just ucap insya Allah. Sebab biasa insya Allah lah. Boleh tak seperti itu? Boleh tak seperti itu? Besok petang kita jumpa ya di tempat itu. Nanti ada nak bincang sedikit sesuatu atau saya nak ajak awak lah. Insya Allah. Tapi tak ada keinginan, tak ada kemauan, bahkan tak ada usaha untuk menerjemahkan, mengamalkan, melakukan apa yang dia dah sanggupi itu. Jadi hanya insya Allah. Sehingga kalau kawan kata menunggu, semalam saya dah tunggu awak lah, kan kita nak jumpa. Awak dah kata, saya tak kata ya, saya kata insya Allah. Saya kata insya Allah. Jadi awak tak boleh salahkan saya kalau tak datang. Kan saya dah kata insya Allah. Ini sebetulnya banyak berlaku dalam hidup kita hari ini. Dan ini yang saya sebutkan di awal-awal kajian kita dahulu. Ucapan insya Allah sudah hilang makna filosofinya. Ucapan insya Allah diucapkan hanya ingin memberitahu pada pihak lain. Mengucapkan insya Allah hanya nak beritahu kepada orang yang diajak bercakap, mukhatab, bahwa ia sebetulnya punya komitmen yang longgar. Itu bahasa saya. Insya Allah hanya merupakan adanya komitmen yang longgar. Lah kan dia insya Allah. Jadi bila jemput datang ya, minggu depan saya jemput awak. Insya Allah. Dia jawab insya Allah.
Akhirnya yang menjemput pun, ini mesti tak datang lah ni. So dia kata insya-Allah. Tengok. Kata yang jemput, ini mesti tak datang. So kata insya-Allah. Tiba-tiba katalah, ini secara mudah ya, bahasa yang paling mudah. Karena yang dijawab datang tu 10 orang. Nah, jadi sediakanlah 10 pinggan. Maka 10 pinggan. Yang dua, kata insya-Allah. Jadi dianggap oleh yang menjemput tak datang oleh. Tiba-tiba dia datang. Datang pula, wah kata insya-Allah. Kan salah harinya, sebab salah yang menjemput. Karena berfikir insya-Allah tu mana dia tak datang lah tu. Sementara bila dah disediakan 12 pinggan, karena dia bersumpah, yang dua kata insya-Allah, yang datang 10. Yang jemput tanya, hari itu saya jemput. Kenapa tak datang? Saya dah sediakan dah. Semua 12 orang dah ada 12 pinggan. Yang datang 10. Kenapa awak tak datang? Lah, kan saya dah kata insya-Allah. Jadi yang kata insya-Allah ada alasan. Tak datang. Tuan rumah yang menjemput ada alasan untuk tidak menyediakan makanan karena dia. Jadi insya-Allah sudah tak ada makna sama sekali. Walhal ingat insya-Allah. Yang kita pelajari selama ini, oh masya-Allah. Nanti kita akan pelajari nota yang kedua. Ini bukan ucapan biasa. Itu bukan hanya ya pemanis bibir saja, bukan. Ia mempunyai makna yang sangat-sangat dalam, yang erat sekali hubungannya dengan kehambaan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam pengamalan sehari-hari hari ini, insya-Allah ya hanya sekadar menunjukkan adanya komitmen yang longgar. Sehingga kalau umpamanya jemputan yang insya-Allah, maka dianggap maknanya kemungkinan tak datang lebih besar daripada datang. Bayangkan. Sehingga yang tak datang pun tak boleh dianggap salah. Yang dijemput itu tak datang pun tak boleh dianggap salah walaupun tak datang. Kan ada kata insya-Allah. Jadi pertanyaannya, bagaimana orang yang mengucap insya-Allah untuk melakukan satu perbuatan, tetapi dalam hatinya tak ada niat, tak ada keinginan, bahkan tak ada usaha untuk menunaikan atau mengamalkan, melakukan perbuatan tersebut. Hanya kan insya-Allah aja. Mari kita lihat jawapannya. Qala Markazul Fatwa. Pusat kajian fatwa di Saudi menyatakan man qala if'al kadza, man qala af'alu kadza masalan, siapa saja yang berkata af'alu kadza, ya saya akan melakukan tugasan ini, ya saya akan buat benda ini, ya saya akan datang ke jemputan awak, ya saya akan jumpa awak. Siapa yang kata begitu, insya-Allah, insya-Allah saya akan buat apa yang suruh buat ni, insya-Allah saya akan hadir ke jemputan awak, insya-Allah. Dikata itu, wa fi niyatihi, sedangkan di dalam hatinya, sedangkan apa yang diniatkan di dalam hatinya, adamu fi'li ma wa'ada bih, ada keinginan untuk melakukannya. Ni saya pinjam, ya saya pinjam. Nah, ni duitnya. Dan tolong bulan depan bayar balik ya. Ya, saya akan bayar balik pinjaman saya ini pada awak bulan depan. Insya-Allah. Kan insya-Allah. Memang sepatutnya begitu. Malangnya dalam hati si orang yang ucap insya-Allah ni tak ada niat, tak ada keinginan untuk mewujudkan janjinya itu. Just insya-Allah. Fi niyati adamu fi'li ma wa'ada bi. Dalam hatinya tak ada niat, tak ada keinginan untuk melakukan apa yang dijanjikan. Apa hukum orang seperti ini? Dan ia banyak sekali.
faqad waqa'a fil kadhib wa ikhtilafil wa'di. Subhanallah. Orang ini telah jatuh telah jatuh dalam kedustaan, kebohongan. Ia telah melakukan kebohongan dan dia telah mengingkari janjinya. Hukum yang berlaku kepada orang ini dicatat oleh malaikat, Anda bohong. Malaikat rekodkan, Anda ingkar janji. Dosa tak dosa? Dosa. Kawan hantar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebetulan saya masih di hospital ya. Pasal keluarga saya atau mak saya sakit. Tolong ya doakan mak saya yang sedang sakit. Terima kasih banyak. Kita terima mesej itu. Lalu kita jawab, ya insya Allah. Maknanya kita seakan kata, ya saya akan doakan anak sawak yang sedang dirawat di hospital. Insya Allah. Tapi kita tak mendoakan dia. Dia kata insya Allah aja. Sampai habis-habis tak pernah kita, malah kita dah sanggup. Ya saya akan doakan. Insya Allah. Ya mas sekalian, jangan dianggap remeh perbuatan seperti ini. Jangan berbuat remeh. Nah, ini ada pertubuhan yang minta bantuan. Kebetulan ibu ini menjaga orang-orang yang kurang bernasib baik. Jadi gini-gini, bla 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 ini. Jadi sekarang minta bantuan sesuai dengan keikhlasan kita masing-masing. Dan sila yang bantuan dan ini nomor akaun dia. Tulis akaun bank apa kita punya, mari kita bantu. InsyaAllah saya pun akan ikut menyumbang. InsyaAllah. Bagus. Dari segi ucapan itu dah betul. Karena dia kata, ya saya ikut ingin nak menyumbang. InsyaAllah. Ucapan itu betul. Karena nak buat sesuatu yang akan datang, insyaAllah. Tapi jika orang itu sebenarnya hanya juga insyaAllah, dia tak ada usaha untuk membantunya, karena dia sudah mengatakan, dia saya akan bantu. Apalagi disebut sesuai dengan keikhlasan. RM1 pun boleh, 50 sen pun boleh, 10.000 pun boleh. Tapi langsung, dia hanya insyaAllah, saya akan bantu insyaAllah. Tahu tak ya mas sekalian? Perbuatan yang sudah macam biasa di kalangan setengah orang Islam. Kalau itu berlaku, malaikat yang Allah tugaskan merekodkan amal kita, itu awak pembohong, awak ingkar janji. Ada tuh rekod dia. Bebanan atau bekalan macam itu di akhirat. Itu dahsyat sekali. Berat sekali. Ya kalau rasa-rasa mungkin tak mampu nak bagi atau saya tak mau nak bagi, ya sudah jangan kata terima kasih atas pemberitanya, tapi kita berharap mudah-mudahan lah ada orang yang dermawan yang akan beringat banyak. Tak apa, jawab itu. Ya, oh ya saya akan bantu insya-Allah. Tapi tak apa-apa. Faham ya? Ini berat sekali. Berat sekali. Jadi insya Allah itu jangan hanya dijadikan satu budaya. Insya Allah. Insya Allah. Tapi tak apa. Suruh doakan kata kawan yang sakit. Ya saya akan doakan. Insya Allah. Tapi tak pernah pun. Walaupun sepatah. Ya Allah. Kabulkan hajatnya ke. Ya Allah. Sembuhkan penyakitnya ke. Ya Allah. Mudahkan urusannya. Tak pernah. Dia hanya kata insya Allah. Ingat. Malaikat mencatat kita sebagai berdusta, berbohong, ikhlaful wa'di, mengingkari janji. Wala yanbaghi laka an tadda wa'dan wa anta wala yanbaghi laki an tadda wa'dan wa anti tudmirina ikhlafahu. Maka jangan sekali tak baik
bagi engkau untuk mengucapkan janji, sedangkan dalam hati menyimpan keinginan dalam hati mengingkarinya. Ada apa lagi janji? Ini kempen. Ini kan kempen nak pilihan raya. Kalau kita tidak menjanjikan pada orang, mana penghuni mau pilih kita? Janjilah. Ya, janji. Dan Tuhan insya-Allah. Dan tak ada usaha untuk menunaikan janjinya. Atau semasa nak berjanji itu tak fikir, mampu ke tak mampu, mampu tak mampu. Itu tidak boleh. Kita tidak boleh menjanjikan sesuatu yang kita yakin kita tidak mampu melakukannya. Kita hanya boleh berjanji untuk melakukan sesuatu yang kita ada kemungkinan mampu melakukannya. Lalu kita janji dan kita kata insya-Allah, kemudian diikuti dengan usaha dan ikhtiar. Coba. Kalau itu hidup seperti inilah, dalam bidang apapun. Umur makin berkurang. Tapi kalau perkara ini pun sepatutnya kalimat insya-Allah boleh menambahkan bekalan buat kita, tapi sebenarnya malah menambah bebanan walaupun kita rajin mengucapkannya. Berbaloi ke hidup seperti ini? Beruntung kan hidup seperti ini? Ketika umur makin suntuk untuk jumpa Allah, bukan bekalan yang hendak dibawa, yang bertambah, tapi bebanan, pertanyaan dan pertanggungjawaban di hadapan Allah yang bertambah setiap saat. Hendaklah kita renungkan ini. Renungkan betul-betul. Sebab jangan-jangan nanti bebanan ini makin tambah-tambah ini, walaupun dia sholat, dia puasa, dia baca Quran, dia dan bertambah. Di sini pahala bertambah. Di sini bebanan bertambah. Dan nanti di akhir ditimbang, wallahu alam, mana lebih berat, kita tidak tahu. Tapi tetap saja rugi. Ya. Wala an tuhaddithi bima la turidin filahu muhimatan annaki taf'alinihi. Dan janganlah kamu bercakap tentang sesuatu, tentang yang kamu tidak hendak melakukannya. Dan kamu meragukan akan kemampuanmu melakukannya. Jangan kamu bercakap, jangan kamu berjanji melakukan sesuatu yang kita tak ada keinginan untuk melakukannya. Atau jangan kamu berjanji melakukan sesuatu yang kita sebenarnya meragui kemampuan kita melakukannya. Bahkan tak ada kemampuan melakukannya. Jangan. Walaupun dengan insya Allah. Itu tidak ada benarkan. Ingat ya, ini Allah menilai ya mas sekalian. Yang menilai Allah bukan orang. Orang lain mungkin sejuk hatinya. Oh bagus orang itu ya. Insya Allah. Tak kering mulut dia. Bibir dia berinsya Allah bagus. Tapi jangan-jangan insya Allah yang kita ucapkan itu tidak menjadi bekalan. Tapi malah menjadi bebanan. Ini Allah Maha tahu. Wala yanfa'uki qawlu insya Allah idza kana al-mukhatab yafhamu annaka azimah 'ala wafa wal fi'li. Dan insya Allah yang kita ucapkan itu sebetulnya kurang memberi manfaat bagi mukhatab yang yakin bahwa kita mampu melakukannya. Ada kawan minta bantuan pada kita, dia perlukan RM100. Lalu kita ini orang kaya, duitnya 100 juta. Maknanya orang itu yakinlah kita mampu melakukannya. Kita baca insya Allah atau tidak pun sebetulnya dia yakin tak akan memberi kesan kepada si mukhatab. Aku hanya minta RM100. Dia itu harganya 100 juta. Dia sebenarnya tak kata insya Allah pun aku tenang hatinya. Tapi kalau kita baca insya Allah dan kita ada keinginan untuk melakukannya, walaupun kita mampu, dosa, kita pembohong. Kita pembohong. Demikian juga kita baca insya Allah, ya insya Allah saya nak bantu Allah. Saya nak bantu Allah. Awak perlu berapa? Saya perlu 5.000. Wow, 5.000. Sedangkan kita waktu itu katakanlah kita hanya punya RM50 untuk menyara keluarga.
Kais pagi, makan pagi, Kais makan petang. Kita pula berjanji nak bantu kawan perlukan 55,000. Lalu kita, ya saya akan bantu awak. InsyaAllah. Apa kita fikir? Dari ucapan apa betul? Tapi ketika kita kata InsyaAllah, ada kita yakin kita mampu melakukannya. Jadi ada dua. Jangan kata InsyaAllah nak buat suatu perbuatan jika kita tak ada keinginan untuk melakukannya. Satu. Jangan kita mengucapkan insya-Allah nak melakukan satu perbuatan yang kita yakin kita tak ada kemampuan melakukannya. Ada dua. Sebab itu ada penilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faham ya? Itu maksudnya. Qala Ibnu Rajab. Ini seorang ulama hadis bermadhab Hambali. Ibnu Rajab Al-Hambali. Beliau berkata, walau qala dan jikalau ada seseorang itu berkata, af'alu kadza, aku akan melakukan ini insya-Allah, wa min niyatihi alla yaf'al, sedangkan di dalam hatinya tak ada niat melakukannya, kana kadziban wa hulfan, maka orang itu jatuh pada hukum berbohong dan jatuh pada hukum ingkar janji. Ini juga yang dikatakan oleh Imam Al-Auza'i, sama dengan di atas tadi. Ibnu Rajab Al-Hafidh itu pendapat ulama-ulama dahulu, ulama-ulama hadis bahkan. Ya, ulama hadis. Fa'alaiki alla ta'addi wa'dan wa anti tasbirina alla ta'idhi di atas tadi. Maka hendaklah kita jauhi. Jangan mudah berjanji sedangkan hati kita niat untuk tidak melakukannya. Walhal mampu. Atau juga janganlah berjanji walaupun dengan insya-Allah sedangkan kita tahu betul kita tak ada kemampuan langsung untuk mewujudkannya. Bak kata orang Melayu apa tu? Ya janganlah berjanji, kan janji bulan dan bintang serta matahari, ibaratnya begitulah. Hanya untuk mempengaruhi orang sedangkan kita tak mampu. Wa alla tuhbiri bi'asbika ala fi'li ma la turidina fi'lah. Dan janganlah memberitahu orang walaupun insya-Allah bi'asbika ala fi'lin. Oh, kita ini, kita bisa meyakinkan orang itu bahwa kita akan buat apa yang kita katakan. Kita akan wujudkan apa yang kita janjikan. Sehingga orang itu yakin. Malah turidina fi'lah. Hati kecil kita menyimpan, kirim salam lah. Yang penting saya dah berjaya meyakinkan orang itu, yakin bahwa aku akan tolong dia. Bahwa dia bisa beryakin. Tapi kirim salam, aku tak akan dosa besar. Ya. Wa khairul laka antara kapa jawab min antum beri bi kalafil waqi'. Wa khairul laka, dan yang baik bagi engkau, yakni engkau ya berikan sajalah jawaban. Yakni memberitahunya berbeza dengan kenyataan. Apa maksudnya? Wa anta tadi khairul laka min antada fatughlifi. Katakan minta maaf ya, mungkin awak fikir saya ini mampu melakukan apa yang kamu hendak, yang suruh aku lakukan. Mungkin pandangan kamu, tapi terus teranglah sebenarnya saya ini tak ada kemampuan. Minta maaf ini cakap secara jujur. Kamu pikir mungkin saya mampu buat apa yang kamu pikir aku mampu tolong kamu. Tengok akhirnya. Tapi hakikatnya betul, saya tidak mampu. Itu lebih baik. Dan lebih baik juga kita memberikan alasan. Minta maaf ya, saya tidak mampu buat dan ini sebagainya. Terus terang. Tapi kalau orang itu tak percaya, ya itu urusan dia, percaya tidak. Yang penting kita tak cakap jujur. Daripada berjanji, fatuh. Dan kita ingkarinya. Paham ya? Lakin la ya'samu hadha syakhsu bihadhil kadhibah. Ini yang penting. Tetapi
orang ini tidaklah dianggap dosa besar dengan kebohongan ini. Orang yang dikatakan dicatat bohong tadi, orang yang ini tidaklah dianggap berdosa dengan kebohongan ini, madama la ya'lamu bi annaha minal kadzib. Selagi ia tidak mengetahui bahwa perbuatan itu perbuatan bohong. Saya ulangi. Orang yang seperti tadi kan di atas tadi dikira berdosa. Kadzib, bohong. Itu kira bohong. Dan ingkar janji. Adakah kebohongan seperti ini dianggap berdosa? Jawabannya nih. Kebohongan yang seperti itu tidak dianggap berdosa. Pelakunya tidak dianggap berdosa selama mana ia tidak mengetahui bahwa perbuatan itu dosa. Paham ya? Ya mungkin karena kejahilannya. Li'anna hadhil mas'alah mimma yafahukmu ala amatin nas. Karena masalah ini yakni sesuatu yang kebanyakan manusia, orang awam, orang ramai, ya tidak mengetahui akan hukum hakamnya. Selama mana si pelakunya tidak mengetahui bahwa itu perbuatan salah, maka kebohongan, bohong tetap bohong, tapi tidak dianggap berdosa. Masalahnya yang sekalian, mungkin tadi, semalam, minggu lepas, bulan lepas, tahun lepas, mungkin, ini hanya andaian saya, mungkin kita tidak tahu bahwa perbuatan itu bohong. Mungkin kita tidak tahu. Nah, pagi hari ini, kita dah pelajari dan dah tahu bahwa perbuatan itu bohong. Maknanya kita tahu perbuatan itu bohong. Karena kita sudah tahu perbuatan itu bohong, bila kita melakukannya, dikira berdosa. Ya, berdosa. Tapi di sini kita jangan berpikiran, minta maaf lawyer buruk ya. Bila lawyer buruk itu macam mana? Allah, menyesal pagi ini aku belajar. Akhirnya tahu pula. Kalau tak tahu kan, baca insya Allah macam itu okey ya. Okey ya. Tak salah, karena tak tahu. Sebab tahu akhirnya kalau mengulangi lagi sekali, akhirnya dikira berdusta dan dikira bohong. Lebih baik tidak tahu. Ya, yang tidak begitulah berfikirnya ya. Tidak begitu fikirnya. Sebab ada kan orang kata, macam manalah kalau tidak kita buat kerana tak tahu dianggap tidak berdosa. Dan setelah tahu dan buat juga dianggap berdosa. Bukankah ini lebih baik kita tak tahu sehingga tidak berdosa? Kalau tidak tahu itu lebih baik untuk mengelak daripada berdosa, lalu kena sehingga tidak perlu tahu, lebih baik tak tahulah daripada tahu. Kenapalah Al-Quran, kenapalah ayat-ayat Al-Quran, kenapa hadis Nabi suruh kita belajar agaknya ya. Jamaah sekalian, ini bukan masalah sekadar masalah dosa tak dosa ya. Karena semua kita ini, kita dah pelajari innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya milik Allah dan semuanya pasti akan kembali kepada Allah. Jadi masalahnya bukan masalah dosa tak dosa, tahu atau tak tahu. Bukan. Tapi masalahnya, masa kita jumpa Allah nanti, Allah panggil, kita ni masih jauh daripada Allah kah? Atau sudah hampir dengan Allah? Makamnya maksudnya. Bila malakul maut jemput kita, saat malakul maut jemput kita, pisahkan nyawa kita ini, masa itu kita ini sudah dekat dengan Allah, makam kita, atau masih jauh? Itu masalahnya. Bila makam kita sudah sangat dekat dengan Allah, Masya Allah, alangkah bahagianya kita. Saat Allah manggil kita, kita sudah istilahnya di depannya. Maka ya Allah akan panggil kita dengan bahasa yang sangat mesra,
Kata kita suara yang lembut, sopan santun. Allah hanya kata, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Itu panggilan Allah kepada jiwa ketika tiba panggilan sudah sangat hampir dengan Allah. Sementara bila orang itu masih jauh makamnya dengan Allah, Allah panggil pula, di masa panggil tapi dia masih jauh. Ya direntaplah ya mas kalian. Direntap. Masa tak boleh tangguh, tak boleh tambah sesaat pun tak boleh. Lambat sesaat, cepat sahabat tak boleh. Kena saya tahu, tapi masih jauh. Cepatlah. Dibentak-bentak. Nah, sekarang masalahnya. Mungkinkah orang, kalau kita terimalah pendapat ini ya, mungkinkah seseorang yang tak berdosa melakukan kesalahan, contohnya kita di kebungan, hanya kerana dia tidak tahu. Orang ini dikira tidak berdosa melakukan kebohongan kerana tidak tahu. Jika itu kan, mungkinkah orang ini makamnya dekat dengan Allah? Atau yang makamnya dekat dengan Allah, yakni orang yang tahu bahwa bohong seperti itu adalah berdosa, setelah tahu kemudian meninggalkannya. Yang lebih mulia di sisi Allah. Orang yang tahu benda itu salah, lalu meninggalkannya, atau orang yang tak tahu benda itu salah, sehingga dia melakukannya. Walaupun jika melakukannya pun tidak dikira bersalah. Ini kaitannya dengan makom. Kata orang yang kedua itu, yang buat salah tapi tak dianggap berdosa karena tak tahu, ya maka di situ ya terpacak di situ. Ibarat berjalan di situ aja, tak bergerak ke depan. Rugilah. Sebab itu Islam suruh kita belajar banyak-banyak, tahu banyak-banyak. Ini suruhan, bila ditinggal berdosa, bila dibuat dapat pahala. Ini larangan, bila dibuat berdosa, tinggal dapat pahala. Dengan banyaknya ilmu tentang agama, akhirnya setiap apa yang kita buat, kita pandai menentukan sikap, dan sikap yang itu akan menambahkan bekalan pada kita makin dekat dengan Allah. Itu yang orang berfikiran cerdas. Jadi kalau kata, kalau begitu lebih senang lah, tak tahu. Kadang-kadang tak tahu, tak dosa. Ini dalam kes inilah. Macam insya-Allah macam tadi, tak salah. Tak salah. Selama ini kita tak salah. Mungkin ia tak salah. Tak dianggap berdosa maksud saya. Tetap salah, tapi tak boleh karena tak tahu. Lah, selepas pagi ni belajar, tahu pula. Maknanya lepas belajar ini, mulai saat ini, kita tak bolehlah kata insya-Allah sembarangan. Sebab kita dah tahu rupanya berdosa. Kalau kita buat, ada rekodnya. Ya kalau tak mau rekod dosa bertambah, ya jangan buat. Dengan begitu kita makin naik makom kita, makin dekat. Dan itu beruntung. Jadi, apa sih ya? Ya, untung-untungnya orang yang tak tahu, masih beruntung orang yang tahu. Serugi-ruginya orang yang tahu, masih besar, masih rugi orang yang tak tahu. Kata hikmah atau Pak Kiai dahulu lah dia kata betul. Sebesar manapun keberuntungan orang yang tak tahu, lagi besar keuntungan orang yang tahu, katanya. Sebesar-besar kerugian orang yang tahu, lagi besar orang yang tak tahu. Yang tak tahu. Walaupun di sini nampaknya macam macam berita gembira ini. Macam good news-nya. Ini good news kan? Yang akhir itu. Lakin layak tamu hadal syasu biada kadibah. Tetapi
orang yang melakukan bohong yang itu tadi, yang insya Allah yang dianggap pembohong tadi, bila tak buat tadi lah, salah komitmen nak buat tadi, tidak berdosa selagi ia tidak mengetahui bahawa perbuatan itu dosa. Selagi dia tak tahu bahawa benda itu termasuk kebohongan, tak apa, untunglah, memang untung. Tapi tahukah, sebesar manapun keuntungan orang yang tak tahu, lagi besar keberuntungan orang yang tahu. Wala yazamul kafarah fi ikhlafil wa'di. Ini. Sungguh pun itu dikira mengingkari janji, maka tidak wajiblah atasnya kifarah bagi menebus perbuatan ingkar janji yang dilakukan. Kan jemaah sekalian, ingkar janji atau namanya nadar ya, nadar. Itu kan ada kafarahnya. Tapi ingkar di sini tidak wajib bayar kifarah. Wa aqwalu ahli ilmi fil wafa'i bihi wa annahu mustahabun ila jumhur. Tapi setengah ahli ilmu berpendapat wajib ditunaikan. Dan jumhur ulama mengatakan disukai. Walaupun hukum asal tidak wajib kafarat, dia jatuh ingkar janji, tapi jumhur ulama mustahabun, disukai. Orang ini membayar kifaratnya, Ya, maknanya menggantinya lah dengan perbuatan baik yang lain, yang kebaikan bagi menutup kesalahannya. Jemaah sekalian, lagi sekali saya beri peluang pada jemaah sekalian mungkin yang bertanya atau beri komentar berkaitan dengan 2 poin yang kita pelajari. Poin pertama tadi, yakni mengucap kalimat insya Allah dalam perkara perbuatan yang telah sempurna dilakukan. Dan poin yang kedua yang kita pelajari ini, yakni mengucapkan insya Allah sedangkan dalam hati tak ada niat, tak ada kemauan, bahkan tak ada usaha untuk melakukan apa yang dijanjikan dengan insya Allah. Ada 2 poin yang telah kita jelaskan pagi ini. Baik, sebelum kita teruskan untuk nota yang kedua, tapi sambungannya yang telah ada di tangan jemaah sekalian ini, saya beri lagi peluang kedua untuk membincangkan ini, ujian ini, bertanya atau apa sajalah. Baik, saya persilakan. Jika ada. Okey, kalau tidak ada, tolong sekarang jemaah sekalian buka nota yang kedua. Tengok nota kedua yang dihantar. Kita pelajari sama. Atau sebenarnya saya ingin tanyakan dulu ya. Yang saya sampaikan ini jamaah sekalian ya, ini sebenarnya bukan, saya tahu ini sebenarnya cara memahami kajian seperti ini memang tidak mudah, saya tahu. Karena kena berhati-hati, kena berfikir betul, sentiasa mengikuti itu. Jadi agak-agak boleh, kalau jamaah tidak tanya, saya tanya, agak-agak yang saya sampaikan ini boleh difahami atau masih
kurang faham, saya terus terang, memang untuk memahami makna kajian seperti ini, kena berhati-hati. Berhati dan kena berfikirnya secara teratur. Ini 1, 2, macam tu. Karena ini bukan bersifat apa ya, bukannya bersifat, bukan syariah gitulah. Maksudnya bukan berkaitan dengan amalan zahir, tapi lebih kepada nanti dalam hati kaitannya. Walaupun betul, insya Allah itu ucapan zahir. Ucapan zahir. Jadi itu kena betul-betul. Kena betul. Jadi boleh dipahami ya. Maknanya, ya kalau tak faham 60%, dapat 80% menjadilah. Kalau tak dapat 60%, 80% menjadilah. Mana jangan sampai kosong. Dan yang penting, jangan salah paham. So, bila salah paham, ini kaitannya dengan akidah ya Mas sekalian. Ini ada. Memang tak boleh salah paham tentang agama, tak boleh. Tapi akibatnya berbeza. Contoh, katakanlah kita belajar tentang solat, kaifiatus solat. Bahkan ada kursus solat banyak. Lalu kita salah paham tentang cara solat yang dijelaskan oleh si penyampai itu. Angkat tangan macam mana, takbir itu macam mana. Karena waktu itu kita kurang memahami, takbiratul ihram, angkatnya sudah paham. Oh, lepas itu masa-masa mengangkat hanya tempat tertentu. Takbiratul ihram 1, nak rukuk 1, iktidal 1, bangun daripada tahiyat awal 1. Hanya 4 kali je lah. Itu yang tapi kita tak faham yang itu. Akhirnya kita solat praktikan, walaupun lepas kursus, angkat tangan setiap kali nak bergerak. Allahu Akbar, nak rukuk Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nak sujud pun Allahu Akbar. Sentiasa, bahkan nak bangun daripada sujud pun Allahu Akbar. Allahu Akbar sambil angkat tangan maksud saya. Allahu Akbar. Nak sujud selepas duduk pun Allahu Akbar. Kan salah akhirnya. Karena mungkin ya angkat tangan itu hanya termasuk sunnah hayah. Kena dilakukan. Akhirnya kita fikir semua gerakan solat kena angkat tangan. Ya, salah faham seperti itu insya-Allah tidak menjadikan akidah. Memang salah daripada segi solatnya. Tapi insya-Allah setakat yang saya tahu, solatnya tidak terbatal. Ya. Karena kesalahan seperti itu tidaklah dianggap terbatal perbuatan itu sunnah Nabi umpamanya. Betul Nabi tidak contohkan setiap gerakan ada angkat tangan. Ibu kita angkat tangan. Betul yang itu tidak ikut sunnah. Tapi insya Allah tidaklah membatalkan sholatnya. Tapi kalau kaitan dengan pemahaman seperti ini, yang nota kedua ini lebih dalam ya, maksudnya pemahamannya nanti kalau dicamkan betul, bila silap, dia punya kesannya itu agak berat. Karena kesannya, ia memberi kesan langsung, pengaruh langsung terhadap akidah kita. Akidah kita, itu masalahnya. Ya. Tapi saya harap, mohon pada Allah, agar kita diberikan kecerdasan, berfikir, kejenian, memahami, sehingga pemahaman kita betul-betul sesuai dengan apa yang diharapkan. Amin, insyaAllah. Baik, ya mas sekalian, sekarang kita masuk pada nota yang kedua. Ini sambungan daripada nota pertama itu, tapi ini lebih kepada aspek rohaninya, aspek kolbun salimnya. Nah, ini yang perlu. Aspek kepada rahasia yang rahasia daripada rahasia lagi. Rahasia daripada rahasia insya Allah lagi. Bukan sekadar rahasia insya Allah. Rahasia kepada rahasia insya Allah. Lebih dalam lagi. Ada orang mengatakan lebih kepada aspek tasawufnya. Lebih kepada aspek tasawufnya. Lebih kepada ruhnya. Ibarat badan kepada rohnya. Bukan hanya sekadar
fizikalnya. Bukan sekadar gerakan tangan zahirnya, tapi ruhnya. Jadi lebih penting sekali. Sebab itu mudah-mudahan kefahamannya lebih teratur dan tolong mudah dapat diikuti ya. Semua sudah ada ya? Nota yang kedua. Ini sengaja saya tulis atau lebihnya saya tulis sebagiannya dan saya hanya kutipkan daripada kitab-kitab rujukan dalam bahasa aslinya. Jadi kita pelajari sama. Seperti mana saya sampaikan tempoh hari, sengaja tulis bahasa Arab ini supaya kita bukan hanya mendapat ilmu daripada makalah itu, tapi ya haraplah dapat meningkatkan kefahaman bahasa Arab kita. Supaya kita ini lebih mesra dengan bahasa Arab. Itu aja tujuan saya. Karena saya yakin sudah ramai yang mesra dengan bahasa selain Arab. Dengan bahasa Inggris sudah sangat mesra, dengan bahasa Jepun sudah mesra, bahasa Korea sudah tahu, bahasa Jerman mengerti, takkan bahasa Allah, bahasa Al-Quran, bahasa Nabi kita asing kan? Ya agak ironik sekali ya. Agak ironik sekali. Itu tujuan saya. Baik, semua sudah dapat ya? Nota kedua. Sebab kalau tak ada nota nanti agak bukan susah, ya agak susah lah. Kalau nota kan boleh lihat. Mudah-mudahan sudah ada semuanya. Baik, nota kedua ini jamaah sekalian. Kalimatu insyaallah dalilun ala waftiqaril abdi ala dha'fi waftiqaril abdi ilallah. Saya ulangi. Kalimatu insyaallah dalilun ala dha'fi waftiqaril abdi ilallah. Apa artinya? Kalimat insyaallah, ucapan insyaallah itu dalilun, dalil, bukti nyata. Dalil itu, bukti jelas. Ala dha'fi waftiqaril abdi ilallah, atas kelemahan, dha'fun itu lemah, waftiqaril abdi, dan rasa berhajatnya seorang hamba ilallah, kepada Allah. Bermaksud orang yang mengucapkan kalimah insyaallah, memahami, meyakini, menyadari dalam hati, orang yang kalimah insyaallah dengan penuh sedar dan hal itu sebagai bukti bahwa orang itu menyadari, mengakui kelemahan dirinya di hadapan Allah yang maha kuat. Iftikor dirinya. Iftikor itu maknanya berhajat. Sangat memerlukan, sangat berhajat kepada Allah. Sedangkan bila seorang hamba itu telah menyadari, mengakui dan sudah menyadari dengan sadar betul bahwa dirinya itu lemah, selemah-lemahnya di hadapan Allah yang maha perkasa, menyadari betul bahwasanya dia 100% perlukan Allah dalam segala gerak-gerik hidupnya. Karena Allah itu ghaniyun. Itu pencapaian hamba yang luar biasa jemaah sekalian. Apapun nanti yang kita amalkan, Allah hargai. Iya. Sebetulnya makom yang seperti ini, sifat yang seperti ini yang mesti ada dalam diri kita ini dahulu telah kita pelajari panjang lebar juga dalam pelajaran kajian Asroru Hauqolah, kalau yang masih ingat. Jadi ada persamaan poin pengajaran di sebalik Asrarul Hauqolah dengan Asraru insyaallah. Kenapa ia dianggap penting oleh ulama yang bicara tentang hati? Ini termasuk Ibnu Qayyim Al-Jauziyah ya. Dia seorang yang sangat alim dalam masalah tafsir, masalah akidah. Beliau sangat gigih memastikan tauhid bebas daripada syirik.
Beliau sangat gigih memperjuangkan syariah, bebas daripada bid'ah. Seperti mana gurunya, Ibnu Taimiyah. Tapi jangan lupa, Ibnu Qayyim al-Jauziyah, murid pada Ibnu Taimiyah, juga sangat-sangat mahir, gigih, istiqomah. Berjuang bagi memastikan hati, jiwa manusia ini bersih. Bersih. Dalam bahasanya jadi qalbun salim lah. Berusaha macam mana untuk bertakhalli. Takhalli itu mana membersihkan, mengosongkan hati dari sifat-sifat yang madhmumah. Seterusnya bertahalli, menghiasinya, memasukkannya dengan sifat-sifat yang mahmudah. Orang jagonya Ibnu Taimiyah, tapi karena kurang ditonjolkan kemahiran Ibnu Taimiyah dan Ibnu Qayyim dalam hal ini. Kalau sebut Imam Ibnu Qayyim itu ya orang yang sangat keras, strict, tegas dalam masalah akidah, tak boleh ada sirik sikit pun. Sehingga ini tak boleh, ini tak boleh, tak boleh. Yang sangat keras, tegas dalam membela sunnah, jangan sampai banyak bid'ah. Dia lupa kedua tokoh ini juga sangat gigih dan luar biasa, hebat. Berjuang memastikan setiap orang Muslim itu punya hati yang bersih. Contoh, di Bukhari saya contohkan. Orang mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sambil angkat tangan. Allahu Akbar, katalah salat. Atau Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa la ilaha illallah, takbir, katalah. Yang dibaca takbir kan? Takbir itu membesarkan Allah. Akbar itu maknanya paling besar. Bukan lebih besar. Maknanya selain Allah itu kecil. Yang paling besar adalah Allah. Yang lain kecil. Yang paling kuat adalah Allah. Karena dia paling kuat. Yang lain lemah. Itu maksudnya. Ucapan Allahu Akbar takbir kita ini akan memberi manfaat pada kita. Diterima dan dinilai oleh Allah. Jika hati kita merasakan kelemahan diri kita. Mengakui yang diri kita ini lemah selama-lamanya. Dan untuk membolehkan hati ini diisi dengan rasa lemah, tak berdaya di hadapan Allah Kabir, Allahu Akbar, ya kita keluarkanlah sifat-sifat kibria dalam hati. Sifat sombong, merasa hebat, merasa kuat, merasa ala benda kecil aja pasti saya boleh buat, garanti. Itu kena keluarkan dari hati. Karena itulah yang menghalang takbir kita kepada Allah nanti ditolak. Apa artinya kita Allah besar, tapi dalam hati kita masih merasa ya Allah engkau besar, tapi diri ini pun besar juga. Itu namanya takabur. Takbir dengan takabur itu root word-nya sama. Kabir, kaburo. Hanya takbir membesarkan Allah, takabur membesarkan diri sendiri. Takbir seseorang kepada Allah, usaha seseorang membesarkan Allah menjadi kosong, sia-sia, jika dalam diri orang itu masih ada sifat takabur. Untuk menilai sifat takabur, orang mesti menanamkan dalam hatinya perasaan kesadaran akan kelemahan diri, dhafun, waftiqaril ilallah, dan merasa berhajat kepada Allah. Tidak menggantungkan kepada tangannya, tidak bergantung kepada kepandaiannya, tidak bergantung kepada kepandaian, tak ada. Semuanya dah tanpa dia. La haula wala quwwata illa billah. Barulah Allah Akbar itu diterima. Kalau tidak, ya Mas kan, solat kita nanti jangan-jangan jadi kosong. Sedekah kita jadi wah itu zakat wajib. Setelah bahasa zakat wajib orang yang berhak itu menerimanya. Lalu hidupnya ya berubahlah senang sikit karena dapat zakat wajib dari kita. Lalu orang itu mungkin kita suruh, dia tak mau. Kita suruh, dia tak mau buat apa suruhan kita. Karena dia sendiri mungkin sibuklah kita. Awak ni tak ingat ke? Awak tak ingat? Saya suruh sikit pun awak tak nak ni macam mana? Saya minta saja.
Awak jadi senang ni pasal saya bayar zakat saya pada awak tau. Kalau bukan kerana saya bayar zakat saya kepada awak, awak tetap merempat di jalan. Bukan zakat je, saya bagi awak pertolongan. Coba, ketika kita mengukir-ukir itu apa maknanya? Mana kita merasa hebat di hadapan orang itu. Kita tidak lagi membayar zakat kerana Allah, karena ingin balasan daripada Allah, kita ingin balasan daripada orang yang menerima. Minta maaf ya mas sekalian. Kalau itu yang kita lakukan, sebenarnya kita ni orang yang paling kejam. Macam mana kita anggap paling kejam? Ya, yang suruh kita bayar zakat, orang itu Allah. Yang suruh kita memberikan bantuan, nama infak nafkah kepada orang soleh, itu Allah. Sewajibnya kita minta upah. Kalau kita nak upah lah daripada usia, mintalah kepada Allah yang menyuruh kita. Kan Allah yang menyuruh kita bayar zakat padanya. Kenapa kita minta upah balasan daripada orang yang tak suruh kita pun? Dia tak suruh kita bayar. Dia. Tak adil kan? Bahasa mudahnya, kita bekerja dengan Allah. Kita minta upah kepada Allah. Ada kita minta upah kepada selain Allah. Kontraktor buat rumah. Rumah siapa? Rumah A. Dah buat kerja siap semua. Mintalah upah kepada tuan rumah. Minta upah pada orang lain. A bekerja pada tuan namanya B. Saya ini pembantu rumah. Tuan B. Siapa tuannya B? Cukup bulan, cukup ni. Mintalah gaji kepada B. Kenapa pasal yang A itu minta gaji kepada C? Lagi pula zakat yang kita berikan kepada orang tadi, katakanlah namanya A. Pertama itu perintah Allah. Keduanya zakat itu milik dan hak B. Bukan milik kita. Bukan milik kita. Harta yang Allah suruh kita berikan kepada B tadi, kepada A tadi, itu milik Allah. Jadi kita tidak memberikan apa-apa yang jadi milik kita. Karena semuanya milik Allah. Ini kan la haula wala quwwata illa billah yang kita telah pelajari. Masya Allah. Itu yang kita pelajari, innalillah. Maksudnya, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi apa? Kita tak kurang apa-apa. Kita tak pernah memberikan apa yang jadi milik kita. Yang kita berikan itu milik Allah. Kepada orang yang... Jadi apa wajarnya kita minta upah daripada orang itu? Sehingga kita, kamu tak ingat ya, kalau saya tak bantu, sepatutnya awak mau. Saya suruh. Itu mana kita minta balasan pada orang itu. Itu sudah salah. Kalau kita nak balasan, mintalah pada Allah yang menyuruh kita. Lagi pula, apa yang kita pernah berikan pada orang itu? Saya dah berikan zakat, berikan bantuan. Wang zakat, wang infak, yang kita berikan pada orang itu bukan milik kita. Itu Allah yang punya. Itu makna innalillahi wa inna ilaihi yang kita dah pelajari tempoh hari. Tahukah saat itu, bila kita lakukan itu, Allahu Akbar kita sia-sia. Sedekah yang kita berikan tiba-tiba jadi terbatal, terhapus. Itu Quran yang cinta tu. La tutilu sadaqatikum bil manni wal adha. Janganlah kamu batalkan sedekah kamu dengan ungkit-ungkitan dan ucapan atau perbuatan yang menyakiti orang yang menerima. Tengok. Batal itu sia-sia. Itu kan apa? Karena dalam hatinya belum tertanam sifat kesedaran akan dhafun waftiqarul abdi dhatu waftiqari nafsi ilallah. Kesedaran merasa yang dirinya itu lemah, berhajat pada Allah belum wujud. Yang ada masih merasa hebat, merasa mampu, merasa. Sedangkan yang kibria, yang berhak punya sifat besar, itu hanya Allah. Allahu Akbar. Yang lain kecil dan lemah. Tengok kesannya. Ini yang paling kita takuti. Betul, orang yang tak pernah wirid Allah Akbar, rugilah. Rugi. Karena Allah suruh, Nabi suruh mengucapkan kalimat thayyibah. Yang rugi bukan hanya orang yang tak pernah baca takbir, baca tasbih.
Bukan itu yang rugi. Termasuk yang rugi, bahkan paling besar kerugiannya, dia rajin baca Allahu Akbar. Dia rajin baca Subhanallah. Dia rajin buat itu. Tetapi dalam hatinya belum tertanam sifat dhafun waftiqar ilallah. Dia rajin baca Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Tapi dalam hatinya masih tersimpan rasa kabir. Itu rugi. Sangat-sangat rugi. Sebab itulah, dalam nota yang kedua ini kita tumpukan rahsia daripada rahsia insya Allah itu sendiri. Rahsia daripada rahsia insya Allah itu sendiri. Yang lebih inti lah. Lebih inti, lebih dalam lagi. Apa rahsianya? Walaupun hanya terdiri pada 3 patah kata. In, sya'a, dan Allah. Tetapi mempunyai makna yang sangat-sangat dalam. Bukan sekadar boleh menambahkan bekalan kita untuk jumpa Allah. Bukan sekadar hanya nak membolehkan kita makin dekat dengan Allah. Tapi mengetahui rahsia daripada rahsia insya Allah. Dan kita amalkan, boleh menjaga, memelihara amalan-amalan yang kita buat tidak terbatal, dan memastikan amalan-amalan yang kita akan lakukan dinilai dan dihargai oleh Allah. Bila kita amalkan sirru asrori, insya Allah. Rahsia daripada rahsia, insya Allah. Sebagaimana yang disampaikan oleh para ulama-ulama kita yang ini bukan ucapan saya, ini ada rujukannya ya, ada rujukannya jamaah sekalian. Jadi mudah-mudahan kita akan mendapatkanlah manfaat nanti insya Allah. Ya, nampaknya itu sajalah sebab saya sampaikan pagi hari ini. Tidak cukup masa untuk kita jelaskan lebih lanjut. Mudah-mudahan dapat difahami dan dimengerti. Yang benar daripada Allah jua, yang silap kelemahan saya sendiri. Untuk kita baca dengan tahqiq kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz.